Eşyalarını al da nereye koyacağını göstereyim. Tamam. Aleyn. Nereye koyayım? Tezgaha koy. Sonra bakarım, tamam mı? Tamam. Merhaba. Merhaba. İsmim Ana. Antoine, memnun oldum. Ben de. David, Antoine. eğlenceli olacak. Evet. Hey! Yatağını seçebilirsin. Arkada 2 tane var. Merhaba, François. Antoine. Sonuncu mu? Hayır, daha var. Yerleş, rahatına bak. Kendi evin gibi. Ha evet, bunlar kurallar. Okursan harika olur. 22.30'dan sonra dışarı çıkış yok.